wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni July shata 7 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata shangan ta 13 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte buga ndau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawa mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Mahte a laika, daw kaba 9, kaji 18 kaw na 26. Shi shanhte hpe dai lam ni naw tsun nga yang, hpung sanang langai mi shi kaw du sa nna, lahput hput di let, nye shayi sha mi yat sha nsa hkyen mat sai. Rai timung, nang sa nna shi a ntsa e na a lata mara ya ai rai yang, shi hkrung lu na ra ai, ngu wu ai. Yesu rawt nna shi kaw hkan nang wu ai, shi a sape ni mung hkan nang ma ai. Shaloi, 12 ning tup sai htaw ana lu ai numsha langai mi, shi a hpang maga hku sit sa nna, shi a palawng ban byau hpe ahtawk wu ai. Num jan gaw shi a kraw hta, ngai shi a palawng hpe sha ahtawk lu ai rai yang, ngai mai sai lu na nngai, ngu myit ai. Yesu kayin yu nna, dai numsha hpe mu yang, shayi sha e, myit hkum ru, myit hkum tsang u, na kamsham ai gaw nang hpe shamai ya nit dai, ngu wu ai. Dai aten kaw nna, dai numsha gaw asan rai mai mat nu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jaw mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, agyi wa a si mat sai shayi sha hte sai htaw ai numsha a lam hpe na la lu ga ai. Dai ni Madu Yesu a sak hkrung ai mungga a majaw, tinang marai shagu wa Karai Kasang kaw kamsham myit mada ai lam ni hpe kalang mi bai sumru dinglik yu na matu, anhte hpe saw shaga nga ai. Ndai Chyum laika na mabyin lahkawng yan hta, Madu Yesu hta e myit masin mahkra de kamsham kamhpa ai myit majaw, shamai shatsai ya ai chyeju hpe hkam la lu sai rai nga ai. Dai zawn sha, anhte a prat hta e mung, agung alau lam ni, hkrum wa ai ten ni hta, kamsham myit ngu ai ninggang ja ai langnat hpe lang let e, gasat poi shang ra nga ga ai re. Kasa Pawlu tsun da ai hta e, anhte ni lu la hkap la ai makam masham hpe e tatut galaw sa ai lam n nga ai makam masham gaw, chyasi shing n rai si mat ai makam masham nan she re nga nna madi madun tsun shadum ya nga sai mung rai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni na kabu gara shiga hte maren, Madu Yesu hpe e kasi da nna, tinang htingbu wa hte kaga masha ni hpe e ra kadawn ai lam ni hta karum shingtau let e, anhte hkap la kamsham sai makam masham hpe e, asak hkrung nga ai makam masham, lachyum nga ai makam masham byin hkra, shiga madat nga ai nang ngai yawng mung matut nna, shani shagu sak hkrung nga pra sa ai aten ni hta e dingyang shakut sa nga ga, ngu nna n-gun jaw dat nngai law. Ya matut na, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 124 kawn, 128 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Laika masat 124, Aparecida laika hta shadan shaleng da ai. Chyoi pra ai Wenyi, shi a chyeju ningsang hte, shawa ra tara shadik ladat hta ru bun ai sutgan ni hpe tsun htai dan ai. Dai tsawra ai ladat hta Hkristan ni law law shanhte a makam masham hpe shawa ra tara shadik ai hku nna hkrang shala dan ma ai. Sara daw ni gaw dai hpe masha yawng chye ai wenyi lam shing n rai, masha ni chye na yak ai wenyi lam ngu nna mung shamying ma ai. Dai gaw teng sha grit nem ai ni a htunghking hta hkum shan dagraw la ai wenyi lam yan langai rai nga ai. Myit dik ai lam n lu ai n rai, myit hta chye madat ai hku htai lai ai hta grau nna, masat kumla ni hku nna, dai Wenyi masan lam hta lawm ai lawng lam ni hpe mutam hkrang shapraw ai, kamsham ai amu hta Karai Kasang hpe kamsham ai ngu ai hta, Karai Kasang hta kamsham ai ngu ai hpe grau ahkyak da ma ai. Ndai gaw, makam masham hpe tara shang ai hku hkan sadik ai rai nga ai. Nawku Hpung a daw shan hku nna hkam sha ai lam langai rai nna, sasana magam gun ni rai nga ai ngu ai salawt mung rai nga ai. Shi hkum nan shi hte rau sasana tai ai chyeju hpe gun ai. Tinang kaw nna pru nhtawm, akyu hpyi bu hkawm ai de sa ai. Akyu hpyi ginra ni de rau bu hkawm let, kaga shawa tara shadik hpawng hkan shang lawm ai. Tinang a kasha ni hpe woi ai, shing n rai, kaga ni hpe saw woi ai. Dai lam ni nan, sasana majan je ai kumla ni nan rai nga ai. Ndai sasana galaw ai atsam hpe n sa n sa lu hkra n galaw ga, shing n rai, hkang shingdang lu ai, ngu nna n sawn la ga. Laika masat 125. Ndai reality hpe chye madat na matu, jeyang na matu n rai, tsawra la na tam ai sagu rem kaja a myi hte htep sha ni ra ai. Tsawra myit kaw nna shangai wa ai tang du ai shingra tara hte sha, Hkristan ni grau nna matsan mayan re ai ni a tara shadik ai hta nga ai Karai Kasang hte seng ai sak hkrung lam hpe ra sharawng ai hte galaw lu ga ai. Machyi makaw hkrum ai kasha ni hpe yu lajang nga ai kanu ni, kasa ni a kamsham ga hpe pyi atsawm n chye tsun ai rai tim, rawsi lang let akyu hpyi ai. Makam masham hta ngang kang nga ai kanu ni hpe ngai myit dum ai. Shing n rai, grit nem ai nta hta wan shadaw shadu let myit mada akyu hpyi ai. Nu Maria a karum ai hpe hpyi ai. Shing n rai, wudang hta noi nga ai Hkristu hpe tsawra myit hte achyi yu let, akyu hpyi ai. Karai Kasang a amyu masha ni hpe tsawra ai kadai rai tim, dai zawn re ai salawat ni hpe masha hku nna matsaw ningsang wenyi langai ngai hpe tam ai sha re ai ngu nna mu mada na n rai. Ndai lam ni gaw anhte a kraw lawang kata de ru bang da sai Chyoi pra ai Wenyi a bungli e bau ya ai Karai hte seng ai sak hkrung lam hpe shadan shaleng ai rai nga ai. Laika masat 126. Madung tsun lai wa sai tara shadik ai htunghking hta shachyen da sai kabu gara shiga a asi gaw, anhte a n mai yu kaji kau ai kasang kalang sasana galaw ai atsam rai nga ai. Dai hku lama mu mada ai rai yang gaw, Chyoi pra ai Wenyi a bungli hpe hkap la galaw na matu hprai ai tai na re. De a malai galoi mung n htum ai htunghking hte shachyen ai lam hpe grau ru jung hkra, masa lam yan dai hpe grau sasaw n-gun jaw na matu anhte hpe saw ai. Shawa ra tara shadik lai hpe shadan shaleng ai gaw, anhte hpe sharin ya ai lam law law nga ai. Dai ni a kumla ni hpe chye yu la ai ni a matu gaw, anhte a sadi maja ai myit hpe hpyi ai, grau nna majan je ai lam nnan hpe anhte tam nga ai aten hta, anhte a matu Karai hpaji a daju locus theologicus rai nga ai. Langai hpra hkaw tsun ai lam, laika masat 127. Dai ni nawku hpung a sung ai sasana galai shai ai lam hpe tam ai hte maren, shani shagu hkan galaw ra ai lit hku nna hkaw tsun ai hpan langai mi anhte marai hkum ngau shagu a ntsa de du ai. Dai gaw, kabu gara shiga hpe anhte a htingbu ni mi rai rai, tsasam ni mi rai rai, hkaw tsun ai lam rai nga ai. Dai gaw, htung tara hte n re ai sha hkaw tsun ai lam rai nga ai. Dai gaw, sasana magam gun ni dinghku langai ngai de sa du kawan ai shaloi, shada jahta ai lapran byin mai ai. Sape langai tai ai ngu ai gaw, Yesu a tsawra ai hpe kaga masha ni hpang de la sa na matu, galoi mung jin jin rai nga ai hpe ngu ai. Dai gaw, myit mada ai sha, shara n lata ai sha, byin mai nga ai. Lam ntsa, shawa hpawng ginra, bungli kata, hkrun lam hkan mai byin ai. Laika masat 128, hkaw tsun ai shaloi, galoi mung hkungga lara ai hte si mani ai. Shawa na lahkam gaw shada jahkrum bawng ban ai rai nga ai. Kaga masha wa, shi a kabu gara ai, shing n rai, myit mada ai hte sit sa wa ra ai ni a matu tsang ai. Salum hta hkam sha ai lam ni law law rai nga ai. Dai ni hpe madat la ai hpang e she, Karai Kasang a mungga hpe tsun hpaw dan mai nga ai. Chyum mungga kadun hpe hti dan ai. Shing n rai, maumwi langai ngai hta mahta nna mung mai byin ai. Rai tim, myit hta galoi mung dum nga ra ai gaw, shi a hkum hpe anhte a matu jaw kau ai. Anhte hte rau nga nga nna, shi a hkye hkrang la ai hte hkuhkau ai lam hpe anhte hpe jaw ya ai Karai Kasang a tsawra myit rai nga ai. Ndai mungga hpe shagrit shanem ai hte gam garan ra ai. Galoi mung hkaja mayu ai wa a sakse hku nna, mungga gaw grai sut nga ai hte grai sung la nga ai majaw, anhte chye madat lu ai hta galoi mung dawng jan ai ngu ai hpe mu nga ra ai. Kalang lang mungga hpe ading tawk tsun dan mai ai. Kalang lang gaw, tinang hkum nan sakse hkam ai hku nna shing n rai, dai aten masa hta hkan nna, Chyoi pra ai Wenyi shadut ya ai hte maren rai na re. Myit htau li htau la nga ai zawn re ai hte masa htuk ai rai jang, hpunau shada hku hkau ai hte sasana mahkrun gaw, dai masha wa tsun dan hpyi shawn ai lawng lam ni a ntsa, kadun mi akyu jawm hpyi let, jahtum mai nga ai. Dai hku nna masha ni gaw shanhte hpe chye na madat ya ai, ngu ai hpe hkam sha na rai nga ai. Dai hku nna shanhte a laksan masa hpe Karai Kasang a man e tawn ya sai ngu ai hpe hkam sha na ma ai hte, Karai Kasang a mungga gaw shanhte a prat hta kaja wa dan leng wa sai ngu ai hpe hkam sha na ma ai. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Kut Hkrai Jau a seng Huphyek buga hta nga lai wa nna, ya Kut Hkrai kaw bai shanu nga let e, Kanbawm magam bungli a majaw, Miwa mung, Wenzao kaw du taw nga ai Elizabeth Maran Hkawn Nan gaw, anhte amyu sha ni hpe woi wan makawp maga nga ai shanglawt ningbaw kaba ni hte du gyi salang ni, myu tsaw kaji kaba ni yawng ngwipyaw hkam ja, shim lum ai chyeju hkam la lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu ai. Chyum laika hta rawng ai Dawi hkawhkam gaw shi prat ladaw langai mi hta grai jam jau lai wa ai. Shawlu hkawhkam wa hkan tam nna sat na nga hprawng yen hkawm ra ai hte majan gasat ra na grai jam jau ten, grai n rau n htau taw ten hta rai timung, Karai Kasang hpe ningshawng tawn let majan gasat nga ai lapran kaw na pyi, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, nawku htingnu hpe gaw gap na shakut lai wa ai hpe mu mada ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw Dawi hkawhkam hpe grai tsawra ai hte makawp maga la ai, Shawlu hkawhkam a lata na maga la ai hte majan gasat ai hta, hpyen wa hta masha n-gun grai n bung hkat ai, hpyen n-gun n law la ai hte sha rai timung, majan hpe awng dang shangun ai hpe mu ai. Dai majaw, kasi la nna, Dawi hkawhkam zawn teng sha kamsham myit kaba hte hkawm sa ai rai yang, mahkra hpe dang di lu ai Madu Karai Kasang kaw na teng sha chyeju hkam la lu na re ngu, n chye n chyang ai hte n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Waimaw jau ginwang Japu mare hta shanu nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang Shuzet Hpung Lawk mali hta shanu nga ai Jan Benedict Lasing Htu Ting gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ngai hpe RVA group de woi bang la ai manang jan hpe mung chyeju dum ai. Mung masa a majaw RVA de matut mahkai n lu mat ai rai timung, ya bai lu sai majaw grai kabu ai. RVA magam gun ni yawng mung ngwipyaw hkam ja nga mu ga ngu, shawng nnan matut mahkai dat lu nngai. Yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shadau jau ginwang Shadau mare, Lawk 2 kaw shanu nga ai Lucia Lamau Hkawn Lum gaw, RVA hpe shapoi ya nga ai wa jau mama sara, sara num ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, shawng nnan akyu hpyi dat ya lu nngai. RVA shiga hpe deda n lu mat ai kaw nna, n lu madat mat ai, dai ning, Ebri shata 21 ya shani kaw nna bai lu madat lu sai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Laika law law n lu ka bang timung, manang ni ka bang ai shiga hpe gaw lamang mi pyi n hprai hkra madat hkam la lu ai majaw, Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai, grai mung myit pyaw nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Male Lu Mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkap madat la nga ga law. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e gaw, yungwi shi Dinghkang Lu Nan shangwi shapyaw da ai, Nu Chyu Sha ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Shadau jau ginwang, Shadau mare Lawk 1 kaw shanu nga nna ya ten hta Miwa mung, Lungchawn jau ginwang, Husa myu kaw e du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn ai. Ya ten hta nta buga Shadau mare kaw nga nga ai. Chyinghkai nu ngwipyaw hkam kaja u ga, ngu ngai kasha du nga ai shara kaw nna marit myit dum let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlimba Jau Ginwang, Munglu Sara Ninghtawn Baga Rai mare kaw nga lai wa nna ya, Mugawng Jau Ginwang Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, Kanbau Magam Bungli a majaw, Pangwa ginra Hulu Shan bum hta bai du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe shakawn nngai. Ngai hpe lam magup shagu chye na ya nga ai manang wa Chyaw Maung Maung Htwe hkum nan hkap madat la lu u ga matu, laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Jai Yang Jau Ginwang, Mai Jai Yang Muklung lawk 6 hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan gaw, shawng nnan Karai Kasang kaw na hkam la lu ai chyeju hpe chyeju dum ai. Myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai, share shagan ni yawng hpe hkungga shakawn shagrau ai hte, shanhte yawng a wenyi ngwipyaw ai mungdan hta htani htana ban sa nga lu u ga matu kyu hpyi ya let, dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Prang Kadung Jau Aseng, Dinghkung kaw nga nna ya Dingsing Jau Aseng Lana Sara Ninghtawn, Lana Zup Ja IDP camp kaw shanu nga ai Zinwa Hkawn Tawng gaw shawng nnan, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Myi ru myi pu rai lam amyu myu hku nna hkam sha nga ai ni yawng, myit awai hkap madat la lu u ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Zaubung mare kaw nga lai wa nna ya Loi Je kaw shanu nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw myit dum nga ai, kasha Hpa Wai Naw Seng ya ten hta shawng lam hta shakut hkawm sa nga ai ahkying aten hta, Madu Karai Kasang galoi mung ma ntsa hta bawsin makawp maga ya shakut hkawm sa nga lu u ga, matut nna, shanhte hpe woi awn nga ai ningbaw ningla ni mung kaja ai hku, shanhte hpe up hkang woi awn zinlum sa nga lu mu ga matu, Karai Kasang shanhte hpe jet ai tsawra myit ni tut e bang ya nga u ga, kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Maran Seng Pan, Madalena Lasang Hkawn Ra ni laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Nu Chyu Sha ngu ai shingwi mahkawn hte, July shata hta kanu kawa ni, chyeju madu ni hpe shagrau sha-a ai hku masat da ya ai hte maren, chyinghkai nu hpe shagrau ai mahkawn hte shiga madat nga ai nu wa hpunau mungchying sha ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. hkau kun? Oi, nga a law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.